Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ-aw laˇ. Chehˇ a cawˬ sha cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2023 hk'awꞈ August ha pa 29 nyi, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi, yawˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12, ka naˉ 21, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon mawˇ jeˬ shaw hpoˆ leh, G'uiˬsha hpawˇ lo haˍ g'awˇ ve chaw lehˬ, oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ htaˇ a yeˇ uiˍ jaˇ ve aˬ htoꞈ ma le. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hpfuhˇ teh ve htaꞈ cuˇ leh yawˇ awˬ pon a yeˇ uiˍ ve teˇ hpaˍ peˬ k'ai pa k'ai ve yoˬ. Hpu shi htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve hpu shi lehˬ, miˬguiˬ ve G'uiˬsha yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ pon yuˬ law k'o, yawˇ awˬ hpfuhˇ teh jaˇ ve lehˬ, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo hpehꞈ sha paw sha ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ co zuhˬ ha zuhˬ g'aˇ chehˇ tuˬ ve htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh ve chaw teˇ g'aˇ yuˬ law k'o, yawˇ lehˬ chehˇ sha cawˬ sha tuˬ ve awˬ pon a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a lehˬ haꞈ shaˉ leh chehˇ puiˉ ve teˇ ceuˬ lehˬ, yawˇ awˬ pon awˬ hpfuhˇ teh ve awˬ ceuˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ a shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw a yeˇ uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hpfuhˇ teh ve teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ leh maˇ shuˍ daꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te k'o g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ awˬ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ heuˆ gaˇ jaˇ leh g'aꞈ ca jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, paw ve sha ve, awˬ meh bvuhˬ ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ ve, co zuhˬ ha zuhˬ ve, kanˇ paˆ cawˬ ve, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ chaw yaˇ teˇ hpaˍ heuˆ gaˇ jaˇ leh g'aꞈ ca chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ chi teˇ hpaˍ lehˬ, a hk'e le yoˬ, mvuhˇ haw htaꞈ g'aꞈ yuˬ ve hk'e yoˬ tehꞈ, Cuˇ yiˍ piˇ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 1 tehꞈ 11 awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ lonˉ Sawˉlaꞈmonˍ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ yawˇ awˬ to cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ g'a k'oˆ k'o, yawˇ hk'e le ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ, yawˇ awˬ g'uˇ suhˍ maˇ k'oˆ, yawˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ yawˇ lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo paw sha jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ leh, teˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ yawˇ g'a ve shi k'oˆ ve kaꞈ ca nga ve maˇ heˆ. Teˇ nyi teˇ nyi yawˇ caˇ chehˇ dawˬ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ k'oˆ ve kaꞈ ca nga ve maˇ heˆ. Yawˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ k'oˆ ve kaꞈ mvuhˇ toˍ miˬ toˍ le, suhˆ ve awˬ shaˉ k'o mvuhˇ haw yuˬ k'ai ve hk'e le, chaw yaˇ ve awˬ lawn k'o chaw yaˇ meuˇ caˇ ha caˇ yaw k'ai leh miˬguiˬ hk'oˆ awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htawˇ kaꞈ, awˬ leh meuˇ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ, a hk'e le yoˬ, mvuhˇ haw htaꞈ g'aꞈ yuˬ ve hk'e yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve pa taw, paw sha ve, awˬ meh bvuhˬ ve, cuˇ yiˍ cawˬ ve lehˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ jaˇ ve miˬguiˬ ve ha lehˬ taˇ pyawˬ htaꞈ te ve chi hk'a peu-eˬ kaꞈ, a hk'e le hpehꞈ ve law tehꞈ, awˬ tehˬ awˬ na g'a hpuˇ g'a mawˬ jaw taˍ ve jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 13 tehꞈ 21 awˬ hk'aw lo, chaw teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh laˬ leh, Saˍ laꞈ-oˬ, ngaˬ ve awˬ viˉ paˍ htaꞈ ngaˬ ve awˬ shiˉ pehˍ laˇ tuˬ a ciˉ k'oˆ piˇ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi shu mawˇ shu jeˬ htaꞈ maˇ g'a sheˉ lai tuˬ k'oˆ piˇ ve hk'e, nawˬ hui htaꞈ awˬ shiˉ pehˍ tuˬ ngaˬ htaꞈ a shu htaꞈ tcuh taˍ laˇ ve le k'oˆ leh, tawˇ pa haˉ teˇ maˬ yawˇ htaꞈ k'oˆ maˍ piˇ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ oˇ ve chaw, paw sha ve sha hteˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ miˬguiˬ daꞈ jaˇ uiˍ jaˇ ve pa taw, tawˆ la ve awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ shaw hpoˆ tuˬ awˬ pon daꞈ jaˇ yeˬ uiˍ jaˇ ve yehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ te leh hk'a lehˬ mawˇ jeˬ htaꞈ shaw hpoˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ ve mawˇ jeˬ, ngaˬ ve hpu shi, ngaˬ ve caˇ tuˬ, ngaˬ ve mawˇ, ngaˬ ve nyi ma co ha awˬ hk'awꞈ yaˇ maw chehˇ, g'a jehˇ leh caˇ chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ ve mawˇ jeˬ awˬ pon yawˇ nyi ma uiˍ leh yaw ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, Nawˬ ve co ha htaꞈ yaꞈ puiˉ ngaˬ yuˬ hk'awꞈ laˇ k'o, nawˬ ve mawˇ jeˬ chi a shu ve hpehꞈ k'ai tuˬ le tehꞈ yaw piˇ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, miˬguiˬ hpawˇ lo mawˇ jeˬ hk'a biˇ shaw hpoˆ taˍ leh, G'uiˬsha hpawˇ lo teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve chaw awˬ pon yoˬ law k'o, chaw luˬ kuiˇ paw sha ve chaw luˬ paˍ chi teˇ g'aˇ hk'a shuˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve. K'o paw sha ve chaw teˇ g'aˇ, chaw chi teˇ g'aˇ chi aˬ htoꞈ ma venˇbaˆ cawˬ leh le. Yawˇ lehˬ shu awˬ hk'oˆ nyiˇ caˆ baˆ caˆ ve chaw laˇ k'oˆ k'o maˇ k'awꞈ heˆ. Yawˇ lehˬ shu miˇ shu yaˇ htaꞈ guiˇ yaꞈ maˇ yaꞈ ve chaw laˇ k'oˆ kaꞈ maˇ heˆ. Yawˇ haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve chaw laˇ k'oˆ kaꞈ maˇ heˆ. Yawˇ chaw htaꞈ tiˇ pehˍ ve chaw laˇ k'oˆ kaꞈ maˇ heˆ. Yawˇ awˬ miˇ ma hk'a biˇ heuˆ a ve laˇ k'oˆ kaꞈ maˇ heˆ. K'o yawˇ lehˬ haiˬ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ laˇ k'o yawˇ kaꞈ maˇ heˆ. Yawˇ lehˬ Yuˇdaꞈ chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve pa taw, Yuˇdaꞈ chaw hui ve bon lawˬ kuiˬ, bon yehˬ lo k'ai leh bon lawˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Awˬliˇtawˇhkawˇ cawˬ taˍ ve hk'a shuˍ 10 pun teˇ pun kaꞈ yawˇ taˇ kaꞈ taˇ chehˇ tuˬ yoˬ. Chaw chi ma mehˆ g'uˇ suhˍ lo yawˇ daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ maˬ cawˬ kaꞈ cawˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e le ve chaw teˇ g'aˇ geh lo cawˬ ve mawˇ jeˬ htaꞈ G'uiˬsha yuˬ k'ai k'o, nawˬ geh cawˬ taˍ ve mawˇ jeˬ chi a shu ve hpehꞈ k'ai tuˬ le tehꞈ, paw sha ve chaw luˬ paˍ tehꞈ, aˬ htoꞈ ma pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, chaw chi teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha hpawˇ lo teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ shaw hpoˆ ve, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh yawˇ ve uˉ nawˬ nehˆ awˬ hk'aw lo teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ dawˆ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, paw sha ve chaw luˬ paˍ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw yawˇ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ chi yawˇ ve mawˇ jeˬ leh yawˇ paw sha ve awˬ ceuˬ yawˇ awˬ pon yawˇ yehˇ tuˬ, yawˇ awˬ pon tiˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ yawˇ ve nyi ma hk'aw chi hk'e dawˇ leh, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon hpehꞈ ve, G'uiˬsha htaꞈ g'a piˇ tuˬ ve, G'uiˬsha ve mawˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha yuˬ k'ai gaˇ k'o yuˬ k'oꞈ e g'a ve tehꞈ yawˇ ve nyi ma hk'aw G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh, a ciˉ kaꞈ chehˇ kuiˬ maˇ piˇ taˍ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui a yiˇ taˍ ve hk'aˬ ma cawˬ le. Mvuhˇ shawˉ naꞈ zuhꞈ tu la ve awˬ yanˇ taˍ leh mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui dawˇ nyi leh te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma ve le. Hpu shi g'a tuˬ awˬ pon laˇ. Ngaˬ hui te chehˇ taˍ ve yehˬ hpfuhˇ, ngaˬ hui ciˇ chehˇ taˍ ve mawˬ tawˍ hkaˇ hpfuhˇ, ngaˬ hui yehˇ taˍ ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ awˬ pon shu htaꞈ jeˬ g'a shaiˍ tuˬ awˬ pon hk'aˬ hk'e te hpu ca tuˬ naˍ, hk'aˬ hk'e te kanˉ g'a tuˬ naˍ, ceh tiˉ ngaˬ hui dawˇ nyi chehˇ leh, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh laˇ. Chi teˇ hpaˍ nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui vuiˬ g'a ve tehꞈ ngaˬ hui ca chiˇ ca ngaˬ leh teˇ ha pa teˇ ha pa jeˬ shaiˍ leh cawˬ g'a chehˇ ve awˬ bon yoˬ tehꞈ nawˬ hui dawˇ ve laˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve tehꞈ nyi ma hk'aw a ciˉ kaꞈ maˇ dawˇ laˇ. Chi pa taw G'uiˬsha piˇ taˍ laˇ ve tehꞈ maˇ dawˇ ve pa taw, nawˬ hk'aˇ nawˬ g'a hpeˆ dawˇ leh g'a te ca shaiˍ tuˬ ve tehꞈ k'oˆ k'o, nawˬ ve uˉ nawꞈ neˆ awˬ hk'aw lo leh nawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ pon nawˬ chehˇ kuiˬ maˇ piˇ leh, hpu shi awˬ pon ceh tiˉ nawˬ piˇ k'ai chehˇ ve k'o, chaw chi teˇ g'aˇ hk'a shuˍ yoˬ le. Nawˬ ve co ha htaꞈ G'uiˬsha yuˬ hk'awꞈ a laˇ k'o, nawˬ te ve yehˬ awˬ suhˉ, nawˬ vuiˬ ciˇ taˍ ve mawˬ tawˍ kaˇ awˬ suhˉ, nawˬ vuiˬ yehˇ taˍ ve awˬ suhˉ awˬ suhˉ chi teˇ hpaˍ chi a shu yehˇ tuˬ ve le. Nawˬ ve a shaꞈ htaꞈ G'uiˬsha yuˬ hk'awꞈ a laˇ k'o, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh nawˬ awˬ hk'aw lo teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ k'o, nawˬ chi haˍ g'awˇ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi le nawˬ lehˬ kanˉ htaꞈ ceh tiˉ dawˇ nyi leh kanˉ htaꞈ ceh tiˉ te chehˇ leh, G'uiˬsha awˬ pon chehˇ kuiˬ maˇ piˇ k'o, nawˬ lehˬ dawˇ haˍ tuˬ cawˬ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ lehˬ teˇ nyi le social media tehꞈ k'oˆ ve ngaˬ hui online awˬ hk'aw lo ceh tiˉ chehˇ taˍ leh shu ve awˬ lawn ceh na nyi leh chi hk'e te chehˇ leh awˬ yanˇ peuˬ chehˇ ve k'o kaꞈ, nawˬ awˬ pon lehˬ dawˇ haˍ tuˬ cawˬ jaˇ ve G'uiˬsha awˬ pon awˬ yanˇ maˇ piˇ ve pa taw, awˬ hk'oˆ kaꞈ nawˬ hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ maˇ leh nawˬ ha lehˬ tuˬ pyawˬ tuˬ, yaꞈ puiˉ chaw kaˬ lo guˇ tuˬ ve, oˇ paˇ oˇ kaꞈ shawˉ peuˬ haˉ k'o oˇ kaˬ lo guˇ tuˬ ve, yaꞈ puiˉ k'o chi ve teˇ g'aˇ chi teˇ moˍ aꞈ kuˬ tuˬ ve, oˇ paˇ shawˉ peuˬ haˉ k'o oˇ teˇ moˍ oˇ teˇ g'aˇ aꞈ kuˬ leh oˇ kaˬ lo k'ai tuˬ ve taˇ pyawˬ ceh nawˬ dawˇ nyi chehˇ ve k'o, nawˬ ve a shaꞈ shonˇ laˇ k'o, nawˬ dawˇ nyi taˍ ve chi teˇ hpaˍ chi hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'ai tuˬ le. Awˬ hk'oˆ kaꞈ nawˬ lehˬ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ nawˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ k'o, cuˇ yiˍ htaꞈ ceh tiˉ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ ca leh G'uiˬsha awˬ pon nawˬ awˬ yanˇ maˇ piˇ htaˇ maˇ k'oˆ, nawˬ ve yehˬ k'a awˬ pon nawˬ hpeˆ dawˇ leh G'uiˬsha awˬ pon nawˬ awˬ yanˇ maˇ piˇ htaˇ, G'uiˬsha awˬ pon nawˬ haˍ g'awˇ ve law k'o, nawˬ kanˉ te ve, nawˬ cuˇ yiˍ ca ve, nawˬ taˇ pyawˬ te ve, nawˬ ve yehˬ k'a awˬ pon nawˬ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, paw sha ve chaw luˬ paˍ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ a hk'e le hpehꞈ ve. Chi pa taw aˬ htoꞈ ma a yeˇ uiˍ law le. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve aˬ htoꞈ ma law le, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve teˇ maˬ maˇ cawˬ laˇ k'o, chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, a hk'e le hpehꞈ k'ai ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ hpehꞈ tuˬ aˬ htoꞈ ma law le. Teˇ nyi le le, teˇ maˬ teˇ nyi le le, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, a pehˉ meuˇ te leh a pehˉ meuˇ k'aˉ caˉ daꞈ ve hk'a shuˍ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve teˇ ceuˬ cawˬ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ te htaꞈ maˇ tcuhˉ nawꞈ k'o, awˬ shiˍ nawꞈ la maˇ g'a tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve. Ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha htaꞈ maˇ cuˇ leh, G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'aˇ va leh, G'uiˬsha geh ve awˬ bon maˇ heˆ k'o, ngaˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ bon g'a maˇ hpehꞈ. Yaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ k'oˆ, teˇ nyi le le awˬ yanˇ hk'a dehꞈ piˇ leh caˉ daꞈ chehˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. K'o, nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ loˍ sheˍ le k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, G'uiˬsha awˬ pon awˬ yanˇ piˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo 24 naˍ riˍ cawˬ ve nawˬ G'uiˬsha awˬ pon awˬ yanˇ hk'aˬ ma piˇ le. Mehˆ teˇ peu-eˬ meꞈ a leh G'uiˬsha awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ ceh nawˬ yaw chehˇ laˇ. G'uiˬsha awˬ pon 10 naˍ, 10 miˬniꞈ, 15 miˬniꞈ, 1 naˍ riˍ nawˬ awˬ pon nawˬ awˬ yanˇ maˇ piˇ g'a laˇ. Nawˬ awˬ pon, nawˬ G'uiˬsha awˬ pon nawˬ awˬ yanˇ maˇ chaweh maˇ piˇ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ maˇ chaweh maˇ chehˇ k'o, G'uiˬsha mehˆ hpfuhˇ nyi laˇ ve htaꞈ nawˬ maˇ g'a hkanˍ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ yanˇ maˇ chaweh chehˇ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ nu shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, teˇ nyi le le G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ nawˬ kaˇ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha ve hkawˇ kaˇ tuˬ awˬ pon yuˬ law k'o, nawˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw ve leh, G'uiˬsha ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ g'a yuˬ tuˬ yoˬ. Bon hkawˇ na ve leh G'uiˬsha geh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw ve, nawˬ awˬ yanˇ maˇ yuˬ ceh, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ maˇ kaˇ. Awˬ nu awˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, awˬ hk'aw leh G'uiˬsha htaꞈ nawˬ tawˇ yaw piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw chi awˬ G'uiˬsha htaꞈ tawˇ yaw tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ yaw ve k'oˆ chi G'uiˬsha geh bon lawˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve, chi pa taw teˇ nyi le le G'uiˬsha geh bon lawˬ chehˇ tuˬ ve a yeˇ uiˍ ve. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, teˇ nyi le nawˬ a shaꞈ teꞈ ve chaw, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve, G'uiˬsha a lawˬ cawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo nawˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˉ lawˉ ca leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ leh, G'uiˬsha htaꞈ naˍ baꞈ teˇ ve chehˇ kuiˬ lo teh taˍ ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, paw sha ve chaw luˬ paˍ teˇ g'aˇ hk'e le maˇ hpehꞈ. yawˇ te ve dawˇ nyi ve awˬ ceuˬ hk'a peuˬ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh yuˬ piˇ ve hk'aˇ suh yawˇ te chehˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha hpawˇ lo kaꞈ yawˇ hk'a biˇ shaw hpoˆ taˍ leh, G'uiˬsha hpawˇ lo kaꞈ yawˇ hk'a biˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo miˬguiˬ hpawˇ lo ceh tiˉ ngaˬ hui uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh te chehˇ ve k'o, G'uiˬsha hpawˇ lo teꞈ chiˉ maˇ cawˬ htaˇ chi lehˬ dawˇ haˍ tuˬ cawˬ jaˇ ve. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ co co taiˍ taiˍ chehˇ tuˬ maˇ heˆ. Suh peuˬ oˇ ve teˇ paˉ ceh co co taiˍ taiˍ hpehꞈ ve, miˬguiˬ hk'oˆ g'a chehˇ tuˬ ve 70 hk'awꞈ yoˬ, 80 hk'awꞈ yoˬ, chehˇ mvuh jaˇ k'awꞈ 90 hk'awꞈ yoˬ, 100 hk'awꞈ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui g'a chehˇ tuˬ ve chaw co co taiˍ taiˍ awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ g'aw maˇ g'a. Chi pa taw chi maw maw g'a chehˇ ve chehˇ kuiˬ awˬ pon ngaˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ gu taˍ maˇ hehnˇ taˍ leh, G'uiˬsha hpawˇ lo haˍ g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve chaw, teˇ nyi le le G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e le, a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ nyi ma hk'aw dawˇ nawˇ taˍ leh, yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha hpawˇ lo awˬ yanˇ hk'a biˇ piˇ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ-oꞈ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ hpanˍ ceˬ leh uˉ peunˍ haꞈ shaˉ chehˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ la ve bon hawˉ lo teˇ haˉ ma zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a zuhꞈ g'a g'a jehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ nawˇ la htaˇ, ngaˬ hui ve awˬ g'uˬ k'uˉ htaꞈ taˍ leh awˬ cawˬ paw hk'a gaˬ awˬ to teˇ to ma loˍ ve chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha piˇ laˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ pon maˇ k'oˆ, a shaꞈ awˬ pon maˇ k'oˆ, chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui hk'oˆ lo daꞈ jaˇ ve htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha hpawˇ lo ngaˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve k'o, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve maˇ cawˬ k'o, chi miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui g'aꞈ ca chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, a hk'e le hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ yaꞈ shawˉ naˆ ngaˬ hui g'a shiˍ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha awˬ pon awˬ yanˇ piˇ g'a leh G'uiˬsha hpawˇ lo paw sha chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, g'a kaˇ ve bon hkawˇ htaꞈ na g'a leh a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ, G'uiˬsha nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve te ve dawˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, dawˇ law taˍ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, maˇ dawˇ law taˍ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo te peuˬ g'a leh, ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ ve cawˇ ve hk'e G'uiˬsha piˇ laˇ-oˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ piˇ laˇ ve hk'e, yaꞈ nyi awˬ pon loˍ ve chehˇ sha cawˬ sha tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Chehˇ haꞈ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ leh G'uiˬsha gu na-e laˇ-oˬ. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve chaw k'o, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ maˇ k'aˇ tuˬ maˇ cawˬ ve chaw awˬ pon k'o, veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ, kanˉ te kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw k'o, kanˉ te kuiˬ teˇ hpaˍ loˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'e, a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ ve yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ nyi ma hawˇ beuˬ hawˇ taˆ hpehꞈ leh nyi ma dawˇ haˍ leh nyi ma nyiˉ chehˇ ve, ha lehˬ maˇ g'a chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha na yuˬ piˇ leh ha lehˬ ve dawˇ sha ve awˬ bon teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh naꞈ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ g'a na ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chaw mawˇ aˬ poꞈ a pi teˇ hpaˍ loˍ ve chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ, mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ kuˆ nyi teˇ hpaˍ loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ teˇ hpaˍ leh, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ maˍ sha ve na yuˬ puiˉ ve daꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la shiˍ la puiˉ la cheuˬ la daꞈ la ve awˬ bon, yehˬ k'a teˇ ma awˬ hk'aw chehˇ taˍ ve chaw mawˇ aˬ poꞈ a pi htaꞈ taˍ leh yaˇ hawehˬ yaˇ haˆ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha-oˬ, daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ naꞈ laˇ sheˍ. Awˬ lawn k'o, yehˬ k'a ha lehˬ k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ awˬ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ g'aˇ cawˬ k'o, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ leuˉ leh te g'a ve hk'a shuˍ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha a loˍ biˇ hk'e miˬguiˬ hk'oˆ kaꞈ biˇ la g'a tuˬ ve pa taw, awˬ bon hk'a peu-eˬ biˇ la daꞈ la tuˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo hpehꞈ pa taw, yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ sheˍ, haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, sheh k'ai laˇ sheˍ. G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ ve hk'aˇ suh yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, ngaˬ hui kawˆ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ kawˆ ve, chaꞈ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ chaꞈ ve, jaw hpaw cawˇ ve htaꞈ jaw hpaw leh, te cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ k'o, uˉ hkuiꞈ uˉ na tcuhˉ leh coˇ caˇ leh te g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve ngaˬ hui geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ teˇ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le k'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.